Niin. Nyt peaks minu screen olema teile näha. Ja lähme kõigepealt sporditreeningu meetodite juurde. Mis on meetodid? Meetodid on sellised asjad, et kuidas me teatud ülesandeid lahendame. Sporditreeningu meetodid jagatakse tinglikult kolme gruppi. On sõnalised, näitlikud ja praktilised. Ja liigutusvõimete arendamisel on eriti oluline treeningharjutuste koormuse normeerimine ja reguleerimine. Me teeme harjutusi kas katkematult või teatud puhkeintervallide järel või teatud kordustena. See määrab intensiivsuse ja harjutuste mahu. Ja võimalik on ka see, et need harjutused on reguleerimata, kui me kasutame näiteks mängumeetodit. Aga meil on siis kehaliste võimete arendamisel kolme tüüpi meetodeid. On rangelt reglementeeritud harjutumise meetodid, mis tähendab seda, et meil on antud kas kindel korduste arv, kindel seeriate arv või kindel tööperiood. No box iseenesest on rangelt reglementeeritud meetodi all sellepärast, et meil on alati kolme minutsed tööintervallid boxi võistlustel. Siis on võistlusmeetod. Ehk võistlusmeetodi all peetakse silmas tingvõitlust, sparringuid, ettevalmistavaid võistlusi. Ja need on võistlusharjutused, kus jälgitakse reegleid, võistlusreegleid, on ka näiteks kohtunikud koha peal, vahest võetakse isegi pealtvaatajad koha peale. Ja siis on mängumeetod, ehk erinevaid tehnilisi, taktikalisi ja füüsilise ettevalmistuse ülesandeid üritatakse lahendada läbi mängu. Mängumeetod on eriti teretulnud ja eriti hea noorte treeningute puhul. Mängumeetodid, näiteks võime erinevaid paarisharjutusi kasutada, mängumeetodid, näiteks õlapuudutuste mäng või ütleme, erinevad ütleme, reaktsiooniharjutused või kiirendusharjutused, kus siis tehakse paarilisega võidu erinevaid asju. Rangelt reglementeeritud harjutamise meetod iseloomustab sooritatava tegevuse range korrastus ja mõjurite täpne reguleerimine. See väljendub järgmiselt. See on võimalikult täpselt vastav programmile, ehk meil on varem kava koostatud selle kohta tegevus ja järjestus ja vaheldumine. Võimalikult täpne koormuse normeerimine, selle dünaamika juhtimine, harjutuse käigus, puhkeintervallid reguleerimine ja vaheldumine tööfaasidega. Kui me planeerime ühe treeningtunni näiteks, siis meil on vastupidavuse puhul määratud ära, kui mitu raundi me teeme, kui suure koormusega, kui suur on raundi kestus, mis on selle raundi sisu ja kui suured on puhkeintervallid. See on võimalikult täpne koormuse normeerimine. Optimaalse välistingimuste loomine, mis soodustavad soovitud efekti saavutamist, ehk treeningvahendite ja treenasööride kasutamine ja segavate välisärretajate kõrvaldamine. Ehk siin me valime erinevad treeningvahendid. Näiteks, millise boksikoti peal ma neid harjutusi sooritan 10 raundi, kas kerge boksikoti peal, teine pirnpalli peal või raske boksikoti peal. See kas tõstab või vähendab koormust, aga samuti ka nõuab erinevat löögiefekti. Nii et nende kolmega tagatakse siis treeningu efekt, millega me reguleerime ja reglementeerime harjutusi. Läheme harjutuste meetodite juurde, siis kõigepealt olgu ühtlusmeetod, mis sobib väga hästi näiteks vastupidavuse arendamiseks,
Ühtsusmeetod on ilma pausideta kestva iseloomuga katkematu tegevus. Tegevuse minimaalseks kestuseks on 5-10 minutit ja see on efektiivne treeninguvahend eriti noortele ja algajatele sportlastele. Sellepärast, et sellega tagatakse organismi energeetiline potentsiaali kasv, energeetiliste kulutuste ökonomiseerimine ja organismi funktsionaalse stabiilsuse kasv. Samuti tõuseb aeroobne töövõime. Tähendab, me teeme harjutusi pikalt, ilma pausideta ja madala intensiivsusega. Südamelöögi sagedus peaks siin olema kuskil 130 lööki minutis ja püsiseisundi režiimis 130-160 lööki minutis. Kui koormus tõsta, siis anaeroobse läve tasemel, see tähendab seda, et enamuses hakkavad tööle anaeroobsed ainevahetuse protsessid 160-175 lööki minutis ja aeroobne, anaeroobne režiim ehk kõik energia, töötlus ja ainevahetuse režiimid on kasutusel 170-190 lööki minutit. Ja viimase juhul nõutakse ette antud kiiruse säilitamist. Ja mida kõrgem on intensiivsus, seda lühem on ka tööaeg. No nii, näiteks, kui ma ütlesin, et see on põhiliselt vastupidavuse arendamiseks, üldise vastupidavuse arendamiseks, siis kui te teete krossi jooksu. See krossi jooks kestab 30, 35, 40 minutit ja te teete seda tavaliselt püsiseisundi režiimis. Ehk 130-160 lööki minutis arendamaks aeroobset vastupidavust. Kui me tahame teha natukene rohkem juba anaeroobse läve tasemel tööd, siis see töö peaks kestma kuskil 20 minutit. Ehk me tõstame intensiivsust, jookseme kiiremini 160-175 lööki minutis. Aga võib ka teha väga intensiivsed tööd, näiteks püsivalt lauget mäkke jooksu või siis tasasel maal 5 minutit 170-190 lööki minutis tempoga jooksutreeningut. No, loomulikult see ei, me ei saa siia panna vahele puhkerežiime ja joosta uuesti, vaid see peab olema siis ühtlusmeetodina ilma puhkepausideta. Kui me hakkame tegema siin puhkepause ja jooksma uuesti, siis tähendab, et tegemist on juba intervallrežiimiga. Aga siia võime teha erinevad harjutuse raskendatud tingimustes. Jooks liivas, lumes, vees, kallakuga tõusul, mis arendab siis erialast jõu vastupidavust. Ja noh, kui teha nüüd anaeroobse läve tasemel või anaeroobses aeroobses režiimis seda tööd, siis see ei tähenda, et selles peab seisnema kogu treening, vaid see ühtlusmeetod, treeningumeetod võib väga hästi toimuda kas treeningu lõpus, kui me oleme teinud esmalt boksiharjutusi ja siis teeme kas pikema, ütleme sellise 5-minutilise treeningu, näiteks hüppenööriga hüplemine 5 minutit, kõrge intensiivsusega töö, siis see võib olla näiteks üks variant. Või boksikotil 5 minutit järjest lööme, suhteliselt kõrge tempoga, nii et südamelöögi sagedus on 170-190 lööki sekundis. Need on siis kehalise treeningu harjutused. Ühtlusmeetod, katkematu tegevus siis, minimaalne kestus 5-10 minutit ja südamelöögi sagedus 130-150 lööki minutis tagab üld- ja aeroobse vastupidavuse arengu. Mida pikem intervall, seda rohkem arendame aeroobset vastupidavust. Mida lühem intervall, seda rohkem arendame anaeroobset vastupidavust. Nii, kuna need terminid anaeroobne ja aeroobne on siin juures väga olulised, siis ma küsiks, et kas anaeroobne ja aeroobne
terminoloogia on teile tuttav, et mida need tähendavad. Võite käsi tõsta, kui teate, mida tähendab aeroobne ja anaeroobne. Kuigi need on ka üldainete koolitusel teile reeglina sellised vastu tulevad asjad. Nii, ootan. Okei, tähendab, aeroobne vastupidavus tähendab seda, et energiavahetuse protsessid põhiliselt käivad hapniku arvelt ja me kasutame energiaallikana adenosiin trifosfaati ehk ATP-d. Ja ATP tähendab seda, et seal on üks keemiline element on suhkur. Ehk me kasutame veresuhkrut ja lihastes olevat glükogeeni selle aeroobseks energiavahetuseks. Kui veresuhkur ja glükogeen lihastes saab otsa ja meie südamelöögi sagedus tõuseb piisavalt kõrgele, ehk me ei saa enam hapnikuga neid aeroobseid protsesse varustada, siis me läheme anaeroobsetele üle. Anaeroobsed tähendavad seda, et me hakkame kasutama nõndavõttes tsitraadi tsüklit, ehk kasutame piimhapet, organismis tekivad piimhapet organismi energiavarude reproduktsioonil. Ehk see anaeroobne lävi siis on kuskil, see on sportlasest sõltuv 160-170. See tähendab seda, et reeglina, kui sportlane hakkab kõvasti hingeldama, ehk hapnik saab otsa, siis ta hakkab kasutama organismi siseseid energiavarusid uuesti töötlema neid ringi. Aeroobsed ehk siis hapniku osalusel ja anaeroobsed ilma hapnikuta. Kui me läheme vaheldusmeetodi juurde, siis vaheldusmeetod samuti eelkõige on vastupidavuse arendamiseks, aga siin juures ka jõu vastupidavuse arendamiseks, sellepärast, et me võime siin teha seda pikaajalises tegevuses, aga jõu vastupidavust arendades näiteks läbi erinevate spordialade, kas ujumine või suusatamine, mis on boksijale väga hea harjutus, kuna siin osalevad nii jalad, kerelihased kui õlavöötmelihased, mida me tavaliselt jooksuga ei saavuta. Aga vaheldusmeetod on siis pikaajaline tegevus ja selleks põhiliseks on tunnuseks on tegevuse intensiivsuse ja iseloomu vaheldumine, mis toimub ilma puhkepausideta. Jällegi ilma puhkepausideta ei ole intervallmeetod ja see arendab nii üld kui ka spetsiaalvastupidavust. Vaheldusmeetodi füsioloogiline mõju on ühtlusmeetodi ja intervallmeetodi mõjude vahepeale. No, siin me näiteks kasutame selliseid harjutusi, kus intensiivsus vahendub. Me teeme kiirendusi või jätkame jooksmist. Eks ole, jookseme ühtlase tempoga, ütleme kuskil 8 km tunnis ja siis teeme kiirendusi vahepeal. Ütleme, jookseme 12 km tunnis, 2 minutit, laseme jälle tempo alla, tõstame jälle tempot. Ehk käib nõnda öelda kiiruste mäng. Südamelöögi sagendus peaks kiirendustel tõusma 170-190 löögini minutis, tavaliselt keskelt läbi on see 150 lööki minutis. Ja üks selline jooksumeetod on fartlek ehk kiiruste mäng, kus siis vahetatakse tempot 3 minuti kaupa, 3 minutit kõrgema tempoga, 3 minutit aeglasemalt või siis näiteks kasutatakse üles mäkke jookse, alla mäkke jookse ja tasasel jookse. Üles mäkke jooksul ja allamäkke jooksul teel intensiivsus tõuseb ja südamelöögi sagedus tasasel maastikul jällegi südamelöögi sagedus jääb suhteliselt madalaks. Vaheldusmeetod erineb ühtlusmeetodist tegevuse intensiivsuse või iseloomu vaheldumise poolest, mis toimub ilma puhkepausideta. Ja südamelöögi sagedus on siin 170-190 lööki minutis ja see mõjutab ka vastupidavuse anaeroobset komponenti. No näiteks jällegi võtame hüppenööriga hüplemise, nii et sportlane hüpleb hüppenööriga
ühtlases tempos, aga teeb kiirendusi sinna vahepeale. Kas topelthüppeid, põlvetõste jooksu, erinevaid kiirendusi ja jätkab hüplemist. Ehk tegevus on katkematu, aga me vahetame intensiivsust. Boksi tegevuses see vahelduv meetod on tegelikult ka boksimise käigus. Roundi käigus teil intensiivsus vahelduv. Tekib kaitsemomente, rünnakumomente ja ka kogu matsi vältel, kuigi me ütleme, et meil on praktiliselt 3-minutised aja intervallid roundidena ja puhkeintervallid 1 minut, siis see intensiivsus ka matsi kestel võib vahelduda. Mõned roundid on intensiivsemad kui teised. Eriti profiboksis, kus on 12 roundi, siis kui väga tugeva intensiivsusega alustada, siis intensiivsus matsi lõppedes langeb. Nii. Intervallmeetod. Intervallmeetod on kindlaid tegevusi, kindlate tegevuste sooritamine rangelt reglementeeritud toimepauside järel. Ehk kas on kindlad distantsilõigud ja kindlate puhkepausidega või boksis näiteks boksikoti löömine kindlate puhkepausidega. Näiteks meil võib olla 10 sekundit tööd, 5 sekundit puhkust. No üks väga levinud harjutus, mille nimi on tabata ehk selline kiirus vastupidavus, kus tehakse reeglina oma keha raskusega, on 20 sekundit töö, 10 sekundit puhkus ja näiteks mina teen sellised harjutusi kõhulihased, kükid, üleshüpped, kätekõverdused, seljalihased, 20 sekundit tööd, 10 sekundit puhkus ja 6 korda ehk 3-minutise raundidena. Ja see on intervallmeetod. Ehk kiirus vastupidavuse, lihas vastupidavuse arendamiseks. Ja kuna see töö on intensiivne, siis me kohandame organismis tööd hapniku võla tingimustes. Ehk see on see, kus meil anaeroobsed protsessid ületavad aeroobseid protsessi ja tekib tugev hingeldamine. Tulemuseks on organismi anaeroobse töövõime kasv. Ja anaeroobne töövõime on boksele väga oluline võime, sellepärast, et raundi vältel boksi ja enamuses teeb anaeroobset tööd. Kui raundi alguses boksi ja südamelöögi sagendus on kuskil 150 peal, siis raundi kestel enamuses on ta üle anaeroobse läve piiri, ehk üle selle 160-170. Ja kuna boksis on vaja, amatöörboksis on vaja 3 raundi sooritada, siis tähendab see seda, et see intensiivsus on väga suur. See on palju suurem kui profiboksi matsides. Nii, hapniku võla talumisvõime piirile jõudmine tähendab, et see tegevus on vaja lõpetada ja seetõttu jääb organismi hapniku võlaga mõjutamise aeg lühikeseks. Sellepärast me väga pikki intervalli siin teha ei saa. Aga me saame pikendada seda intervalli, kui me jaotame distantsi lõikudeks ja kordame neid lühikeste puhke intervallide järel. Näiteks, kui me teeme jooksutreeningut vastupidavusena, siis me võime teha nõnda öelda ins and outse, ehk jookseme 40 meetrit kiirendusega, 60 meetrit lõtva jooksu. Teeme staadioni ringi peal 400 meetrit, ehk sellist ins and outs treeningut kuskil, noh, mina tegin seda 3 minuti jooksul minutiliste puhkepausidega. See on eelkõige enne võistlusi väga efektiivne. Ja samamoodi võib teha seda ka boksikotil. 10 sekundit tööd, 10 sekundit puhkus, 15 sekundit tööd, 15 sekundit puhkus, 20 sekundit tööd, 20 sekundit puhkus. Et neid intervalltreeninguid on väga, väga palju erinevaid. Ja kuna intervalltreening on oma toimelt väga tugev, siis need treeningud ei tohi pidevalt kasutada. Neid kasutatakse enamjaolt võistlusteks ettevalmistamisel, võistlusteks ettevalmistuse perioodil ja 2-3 korda nädalas. Kuna nad on väga tugeva mõjuga, väga tugeva toimega, kui need väga tihti kasutada, siis tekib üle treening sportlane väsib ära. Kuna need on väga intensiivsed ja kõrge kiirusega harjutused.
ja noortele sportlastele algajatele ei soovita kasutada neid intervalltreeninguid, kuna need on väga kiired, et kui näiteks boksi koti peal lüüa, siis nad ei kontrolli samuti oma tehnikat. Neid intervalltreeninguid võib kasutada spetsiaalettevalmistamise etappi lõpus ja spetsiaalettevalmistamise etapil, kui juba mingid kindlad löögid, kombinatsioonid on selged ja hakatakse võistlikuks ette valmistuma. Noortel sportlastel, kui on hea vastupidavusega sportlased, siis üldiste harjutustena, jooksuharjutustena, vastupidavusharjutustena võib neid sooritada. Aga spetsiaalselt harjutustena, kus tegemist on boksiliigutustega, siis ma neid ei soovita teha, kuna see lõhub natukene liigutuse tehnikat ära. Enne peab tehnika olema korralikult selge, peale seda võib neid hakata sellise suure kiirusega sooritama. Ja selle harjutuse tugevust mõjutab siis see, et me sooritame seda järjest süveneva hapniku võlaga. Ja puhke intervalli ajal algab selle hapniku võla likvideerimine, kuid kuna puhke intervallid on lühikesed, siis algab uus pingutus enne, kui hapniku võl on täielikult likvideeritud. Ja see on nagu rahapanka viimine, et kui sul võlg kogu aeg kasvab, siis lõpuks ei jõua enam rahapanka viia. Samamoodi lõpeb sul ükskord see energiaresurss otsa ja sportlane lihtsalt ei jaksa enam. Tihti peale, boksi võistlustel kui näha, et siis osad boksijad näiteks 2 minutit jaksavad boksida, 3. minut on täitsa kuidud juba või siis viimane round on täitsa läbi. Tähendab nendele sportlastele kindlasti tuleks teha sellist üld treeninguna, jooksutreeninguna, intervalltreeninguid peale seda, kui nad on aeroobset potentsiaali endal piisavalt harjutanud. Aga treenimine hakkab ikkagi sellest ühtlusmeetodist peale, loome hea aeroobse baasi, seejärel tõstame natuke intensiivsust, teeme vahelduva intensiivsusega harjutusi ja lõpus läheme alles intervallmeetodi juurde. Nii, optimaalne südamelöögi sagedus intervallmeetodi juures on 180-190 lööki minutis ja suuremate löögi sageduste korral hakkab südamelöögi maht vähenema ja seetõttu verevool üldiselt lihastele siis väheneb. Sellepärast väga intensiivsed tööd ei ole siin ka mõistlik teha. Puhke intervall peaks olema selline, mille vältel südame löögi sagedus langeb 120-130 löögini minutis. Et te võite mõõta pulssi, kui sportlastel on pulssi kellad peal, siis te näete, et kui see pulss on 130 peal, siis võib uusi intervalle alustada. Nii, boksis ma olen ise seda testinud päris palju ja ütleme niimoodi, et 150 peale kuskil võib see südamelöögi sagendus langeda, et teha seda boksi harjutustena. Kui teha, ütleme, jooksu harjutustena, joosta näiteks 3-minutine intervall staadionil, siis 1-minutine puhkepaus alguses on natukene liiga lühike. Võib pikendada, teha 1,5-minutise puhkepause. Lihtsalt see treeningu efekt on tunduvalt parem, kuna boksijad jõuavad joosta jälle suurema intensiivsusega seda järgmist vahemaad. Kui südamelöögi sagedus on sportlastel liiga kõrge, siis tähendab seda, et siis nende südamelöögi maht hakkab vähenema ja süda ja veresoonkond ei suuda lihaseid piisavalt toitainetega ja hapnikuga varustada. Et pange tähele, et kui me teeme ka anaeroobses režiimis tööd, siis ikkagi me hingame ja aeroobsetel protsessidel on energiavahetusel kuskil 50% osalus. Nii et pidage meeles, et intervallmeetod on siis selline, kus kindlaid tegevusi sooritatakse mitte täieliku taastumise, see tähendab hapniku võla tingimustes ja see tagab organismi kohanemise tööks hapniku võlas, optimaalne südamelöögi sagedus
lõigu lõpus on 180 kuni 190 lööki minutis. Ja see tagab siis organismi anaeroobse töövõime kasvu ja seda on soovitatav teha enne võistusperioodi algust. Nii, kordusmeetod. Kordusmeetodi juurde me läheme seepärast, et kordusmeetod on oluline jõu arendamisel. Kui arendada jõudu, siis te teete harjutustes teatud arv kordusi ja puhkepausid ja teete uue seeria. Ehk kordus ja kordusseeria meetod on see, mille kaudu me enamjaolt arendame jõudu, jõu vastupidavust. No näiteks maksimaalset jõudu arendatakse suurte raskustega, väikeste korduste arvudega. Korduste arvud on 1 kuni 4 ühes seerias. Puhkepausid on suhteliselt pikad, kuna intensiivsus on suur. Kui me välja ei puhka, siis järgmis seeriat me lihtsalt ei jõua teha. Teeme ühes harjutuses 4 kuni 5 seeriat, arendame see läbi maksimaalselt jõudu. Põhijõudu arendatakse korduste arvuga 8 kuni 12. See on põhiliselt siis lihashüpertroofia faasil, mille kaudu, noh, ütleme, see on rohkem selline kulturismi treening, arendame lihast, lihase kasvu. Teeme näiteks lamades surumist 8 kuni 12 kordust, kuskil 70-80% raskusega maksimaalsest. Teeme 1,5-minutise puhkepausi ja teeme selle harjutuse uuesti. Teeme 4 või 5 seeriat ja seeläbi arendame teatud lihasgruppide maksimaalselt jõudu. Aga kordusmeetod võib olla ka, ütleme, lihas vastupidavuse või eelkõige jõu vastupidavuse arendamiseks. Ehk jõu vastupidavuse arendamisel jällegi korduste arv on suur, puhkepausid on lühemad ja eelkõige toimib see hästi nii noortele kui algajatele sportlastele, kelle ettevalmistuse tase ei ole veel nii kõrge. Ja soovitatav on teha harjutusi oma keharaskusega, kätekõverdused, lõuatõmme, kõhulihaste harjutused, ehk oma kehaga tehtavad harjutused või siis paarilise vastupanuga. Võime kasutada erinevaid espandreid, kumme harjutuste sooritamiseks, kergeid hantleid. Aga kordust arv jah oleks siin 20 kuni 30, puhkepaus 0,5 minutit kuni minut ja seejärel sooritatakse järgmine harjutus. Ehk siin kasutatakse ringmeetodit, ehk ütleme näiteks on 10 harjutust. Esimene harjutus on kätekõverdused, teine kõhulihased, kolmas seljalihased, neljas kükid, viies rinnalt surumine, kuues kangivarre vise rinnalt ja nii edasi. Me sooritame ühe harjutuse, teeme 20 kordust, puhkame 0,5 minutit, läheme järgmise harjutuse peale. Või teeme igat harjutust minut aega, teeme 0,5 minutise pausi, läheme järgmise harjutuse peale. Selle või arendame, ütleme, sellist lihas vastupidavust. Kordusmeetodid kasutatakse küll kõigi kehaliste võimete arendamiseks, aga reeglina läheb see lihasjõu arendamiseks. Nii, läheme võistlusmeetodi juurde. Võistlusmeetod on spetsiaalselt organiseeritud võistlustegevus, mis antud juhul esineb treeningprotsessi efektiivsuse tõstmise vahendina. Selle meetodi kasutamine on seotud sportlase tehnilist-taktikaliste, kehaliste ja psüühiliste võimete maksimaalse rakendamisega, mis kutsub esile eriti sügavaid nihkeid ja stimuleerib seega taastumisprotsesse. Võrreldes võistlustingimustega kasutatakse seda meetodit kas keerukamates või lihtsustatud tingimustes. Ehk, mida me kasutame boksis tingvõistlust, anname sportlastele ülesanded, näiteks boksid ainult vasaku käega, või siis üks ründab, teine kaitseb. Üks harjutab rünnakuid, teine harjutab vasturünnakuid. Erinevaid tingimusi, ehk loome tingvõitluse erinevaid võimalusi. Et
tingvõitlus. Me hakkame tingvõitlust kasutama peale seda, kui sportlased on mingid teatud tehnikad juba omastanud. Et siin on väga oluline see, et me ei hakka tegema liiga vara, vaid enne kui me läheme tingvõistluse juurde vasaku käega, me peame oskama lüüa vasakuga, ette liikudes, taha liikudes, kõrvale liikudes, koha pealt, lühikest vasakut otselööki, pikka vasakulööki, kehasse, pähe, topeltlöögina, üksiklöögina ja oskama kaitsta selle vastu. Parema käe kattega, suunamisega, põigetega, sukeldustega, sammudega kõrvale, sammudega tagasi, tagasi kallutustega, ka erinevaid kaitsevariante. Ehk boksijad õpivad siin kombineerima eeskäe kasutamist erinevate kaitsevariantidega tunnetama distantsi. Võistlustingimuste keerukamaks muutmisel võib kasutada järgmisi meetodi võtteid. Kui vaatame kehalisi harjutusi ja nende arendamist, siis näiteks treenimine keskmäestikus, kuuma ilmaga või tugevas tuules, vihmasajus. No, reeglina jällegi tehakse neid jooksuharjutustena vastupidavuse arendamiseks. Näiteks keskmäestiku treeningus, mis on boksis, eriti Vene ja endise nõukogude koolkonna kasutuses, ja selline 2-3 nädalane keskmäestiku treening, kus alguses lihtsalt kõnnitakse, harjutakse selle välistingimusega ja siis natukene tõstetakse koormust ja see väga hästi siis mõjub organismi toonusele ja aitab vastupidavusel areneda. Sportmängudes võib see olla väiksema väljaku kasutamine. Maadluses ja boksis mitme vastasega suhteliselt väikeste puhkepausidega harjutamine. No, tähendab, sparringutel, eriti profidega, me kasutame erinevaid vastaseid. Näiteks peale iga 3 raundi vahetame vastast, et tõsta seda intensiivsust. Või kasutame erinevaid vastaseid ühe treeningu vältel, erineva pikkusega, erineva stiiliga, vasakukäelisi, paremakäelisi, et boksija õpiks erinevaid tehnilis-taktikalisi võtteid kasutama erinevaid stiili boksijate vastu. Aga ka võib kasutada siin väiksemat boksiringi, mis tõstab oluliselt matsi intensiivsust. Ehk sul ei ole nii palju võimalus eest ära liikuda, vaid pead olema löögidistantsil rohkem. Või siis näiteks jõu arendamisel võime raskema vahendi kasutamist kasutada. Boksis sparringutel raskemad kindad raskemate vahenditele. Võistlustingimuste lihtsustamine tähendab seda, et lühendame võistlustistantsi või matsi ajaline piiramine. No näiteks, et jällegi tõsta intensiivsust ja teha kiiremaid lööke ja löögikombinatsioone, siis vähendame 3 minutist raundi 2 minuti peale. Või lihtsustame võistlusprogrammi. Tähendab seda, et enne kui me läheme turniiridele, siis me käime üksikutel matsidel, lahtistel ringidel, kus on üks mats ainult. Raskemad võistused on need, kus sul tuleb taastuda järgmiseks matsiks, teed 2-3 matsi erinevatel päevadel järjest. Jõu arendamisel samuti kergema vahendi kasutamine või kiiruse arendamisel, nagu ma ütlesin, siis näiteks boksikoti, kergema boksikoti kasutamine, pirnpalli kasutamine, mis stimuleerib kiirust. Või siis, mida me võime siin kasutada veel, on lapadel töö, kus võime imiteerida võistlusmeetodit. Treeneril on peal siis see kehakaitse ja lapad ja boksija saab sellel vabalt töötada. Ja treener saad samal ajal anda tagasi sidet reglementeerida, ütleme seda intensiivsust ka. Kui oli punktimasin kasutusel, siis me tegime niimoodi, et me andsime
ühele sportlasele 2 punkti ette. Meil oli kohtunikud koha peal, ehk kasutasime võistlusmeetodit ja teine boksija pidi intensiivsemalt töötama, et raundi võita, et matsi võita, siis pidi saama vähemalt 3 punkti oma vastasest rohkem. Ehk anti natukene punkte ette. Ja iga siis sellised erinevad modifikatsioone võistlusharjutuste sooritamise siis kasutatakse lahendamaks erilisi tehnilisi ja taktikalisi ülesandeid. Boksis põhiliselt käib see tehnilis-taktikaliste ülesandete lahendamine siis tingvõitluse kaudu, aga ka kohandades sparringud erinevalt, kas siis vahetades vastast, muutes raundi lühemaks või tehes seda treeneriga näiteks lapade peal. Võistlusmeetodit kasutades peab kõigepealt arvestama sportlase kvalifikatsiooni ja tema tehnilist taktikalist pagasit, et millised ülesandeid ta kõigepealt on võimeline lahendama. Esimese pooleteist aasta jooksul, kui toimub boksikooli omandamine, siis sparringut ma esimese aasta jooksul kindlasti ei soovita kasutada, vaid enamjaolt ikkagi tingvõitlust, kas ütleme näiteks löögid vastu õlgu, või ainult kehasse või eeskäe kasutamine rünnakul, vasturünnakul, erinevate kombinatsioonide kasutamine. Ja peale seda, kui need on sisse töötatud ja enamjaolt otse löökidega, siis peale seda juba võib liikuda sparingule. Nii, viimane meetod, mängumeetod. Mängumeetodi ülesandeks on tagada kehaliste võimete arendamine mängulise tegevuse kaudu, kindlaks määratud tehnilist taktikaliste võtete ja situatsioonide piirides. Mänguline tegevus, mida iseloomustab kõrge emotsionaalsus, on seotud esile kerkivate tehnilist taktikaliste ja psühholoogiliste ülesannete pideva lahendamisega. Ja mängumeetodit boksitreeningus on hea kasutada ka, ütleme, psühholoogiliste ülesannete lahendamisega. Ehk kuna boksitreeningud on kõrge emotsionaalse erutuvuse foonil tehtavad harjutused, siis taastavate harjutusena on hea kasutada võrkpallitreeninguid või sulgpallitreeninguid, tennist, jalgpalli. Seal hakkab see mõte hoopis teistmoodi liikuma ja ütleme, nägemisväli natukene laieneb. Kuna boksis nägemisväli on piiratud, sa pead konkreetselt keskenduma oma vastasele, siis see eeldab ka väga kõrget keskendumist. Mängudes saab natukene venitada, loota teiste peale ja nägemisväli ka natukene laieneb ja emotsionaalne pinge laieneb, väheneb ja sportlasel tegelikult tekib selline psühholoogiline taastus ka läbi selle mänguliste meetodite. Treening laagrite käigus tihti kasutame selliseid harjutusi, kui on paar intensiivset päeva, siis kolmas päev kindlasti kasutame erinevaid mänge. Ehk sportmängud on väga head boksis kasutatavad mängumeetodid. Samas aitavad nad ka lahendada erinevaid kehaliste harjutuste eesmärk. Näiteks sulgpall tennis on väga head tähelepanu ja keskendumisvõime arendamise harjutused. Nii, need olid siis treeningumeetodid. Kas treeningumeetodite puhul tekis küsimusi? Nii, ma panin korraks küll jagamise kinni. Kui oleme 45 minutit siin juba olnud, et kas jätkame kohe või